Si en un avión hay 100 ladrillos y uno se cae, ¿cuántos quedan? Pues 99. ¿Y cómo metes un elefante en una nevera? ¿Qué dices? ¿No se puede meter un elefante en la nevera? ¡Claro que sí! Abres la nevera, metes al elefante y cierras la nevera. ¿Cómo metes una jirafa en una nevera? Pues abres la nevera, metes a la jirafa y cierras la nevera. ¡No! Abres la nevera, sacas al elefante, metes a la jirafa y cierras la puerta. El Rey León hizo una fiesta y fueron todos los animales menos uno. ¿Sabes cuál? Déjame adivinar. ¿El león? No, la jirafa, porque estaba en la nevera. Un hombre tenía que cruzar un río lleno de cocodrilos. Era muy peligroso, pero cruzó sin problemas. ¿Sabes por qué? Pues porque no tenían hambre. No, los cocodrilos estaban en la fiesta del Rey León, pero aún así el hombre murió igualmente. ¿Sabes por qué? ¿Porque se ahogó en el río? No, le cayó un ladrillo en la cabeza. ¡Oh!